Жақсы ғой көктемнің келгені. Жақсы ғой қос ғашық бірге жүргені. Жақсы ғой шырайлы қабылдап. Жақсы ғой сені түсінгені. Жақсы ғой әлемнің тыныштығы. Жақсы ғой сәбидің болғаны. Біреумен шектелмей көп болсын. Бала ғой өмірдің тынысы. Жақсы ғой досыңның болғаны. Жақсы ғой ортаның толғаны. Жақсы ғой бейтаныс күлімдеп өткені. Жақсы ғой әркімдер әртүрлі өткені. Жақсы ғой сыйлыққа гүл алсаң. Жақсы ғой ол болса сен болсаң. Жақсы ғой күн шуақ жылуы. Жақсы ғой жақсылық жасасаң. Жақсы ғой өкпені ұмытсақ. Жақсы ғой есікті төрге ашсақ. Жақсы ғой жүрекпен қуанып, жақсы ғой баршамыз бір болсақ. Сулпак, жақсы ғой баршамыз бір болсақ.